Tū Mokemoke is a mōteatea and a journey throughout Tauranga Moana, reciting marae, tupuna and sites of significance. Join us as we learn this local waiata and explore our rohe, mai ngā kurī ā-whārei ki te tumu. Ko Mauao te maunga. Ko Tauranga te moana. Ko Mātaatua te waka. Ko Ngai Te Rangi te iwi. Ko Ngai Tamawhariua te hapu. Ko Te Rangihouhiri te whare tupuna. Ko Pūkai te wharekai. Ko Ōruarahi te marae. Ko te tuatahi ka huri atu ki te tipuna nei, Te Rangihouhiri. Konei mōhio whānui tonu te whakataukī e pā ana ki runga ki tēnei o ngā tīpuna, tērā, tērā o ngā whakataukī i ahu mai i te matenga o Te Rangihouhiri me tana tama. Me waiho tērā ki reira, Ka hoki mai rā ki te, te, te marae, ā, ko te ingoa o te marae nei, te, te, te papa nei, ā, ko Uarahi, te Uarahi. Ana, ko te whakatauki, ā, ko te rahinga o te kai, ko te rahinga o te tangata, ko te rahinga o ngā mea katoa. Ā, ka puta ko te ingoa o Ōruarahi. He aha i, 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 i puta mai tēnei o ngā whakatauki? Ana, ka hoki atu ki te kōrero, ki te whenua, I ngā wā o mua, i runga ki te whenua nei, te nui o ā mātou nei rua kai. Te mahinga o ngā rua kai nei, i tipu i tēnei wā tonu, wā mātou nei tipuna tipu mai i te marama, me te rangi. Tēnei hoki te Matariki pea, te pūanga, koinā ngā, ngā taima i keringia te whenua kia tipu ngā kai. Ko te ingoa o te tātahi kei raro nei, ko te oneone o Hinerake. I ngā taima o roto i te tau, ka haere wā mātou nei kuia, wā mātou nei kuia wēnei. I haere tātou kei waho rā, te kohi tuangiangi, te hīika, te hīika rātou, hīika ki runga ki tētehi o ngā, o ngā tāhuna kei waho rā. Ko te tāhuna nei, ko te tāhuna teoteo. E, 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 i pā mai te ingoa teoteo mai i taua, I te manu nei, he manu, he manu tēnei, ko te manu teoteo. He tūmomo shag te, te teoteo nei. Uh, ana, whakaingoatia te wāhi nei, ko te tāhuna o teoteo. E rua ngā take i, i, i whakaingoatia pērā, uh, kia maumaharatia uh, uh, ngā wā mātou nei whanaunga, rātou i heke atu ki te rere atu ka hia. Ana ko te kōrero o mātou ki konei, konei ko tēnei, ko Ngāi Tamawhariua, ko rātou, ko Ngāi Tamawhariua, puta noa i te rere atu ka hia. Ahakoa ko tērā, me pēnei hoki te kōrero, he hapu kotahi ai tātou. Engaging is about 1949 where this this wharenui was down in another part of the uh, my grandfather Te Hekitoto Te Arihi his whenua eh? And the story has it in my whānau is that um, he said I don't know how true it is but it was like had enough of these people chomping over his whenua you know and over his gardens because in those days we had paddocks of gardens paddocks of riwai paddocks of kumara you know and not just the puny little gardens we have now. There were paddocks. And he said he wanted to shift the marae down to the road. What my uncle Tahiwi is his name, and along with Enoka's koroua, Te Teri Wikepa, they, they rolled this wharenui from where it was, guess about a kilometre away, and, and, and over whenua, and they got logs. They had the sledge on top of the, the logs, and they rolled it, and the, the horses pulled it, and as the log came up, you know, they'd go around and get another log. And that's how they shifted this marae, and I'm taking it's about 1949 when that happened. I don't remember any wharekai, just laid out the white, call it tablecloths, along the grass, and that's where we, that was our kai, that was where we ate, sitting on the ground, and, and I just remember those sunny days, and not the, um, the well manicured lawns now, just the, over the grass. And, and, and we had our, our hakariri, we had our kai there. And so they rolled it down to where it is at this present site.